Sono sambal sambal dormimbre. Hai semuanya, jangan lupa untuk saksikan Sound of Jonggat Jilid 1 di tanggal 14 sampai 15 Oktober 2022 di Gor Babar Eto, Jelantik, Lombok Tengah. Halo brother and sisters, jangan lupa saksikan Sound of Jonggat Jilid 1 di Babar Eto, Desa Jelantik, Kecamatan Jonggat, Kabupaten Lombok Tengah pada tanggal 14 sampai dengan 15 Oktober tahun 2022 yang akan diramaikan oleh pagelaran wayang kulit dan musisi yang ada di Lombok. So, tunggu apa lagi? Sampai jumpa bersama kami Ladies First Band di acara Sound of Jonggat. Laju. Lagi diundang? Enggak, ulang, berawal. Atau medan tangga, berisi bukan? Rasang sekali. Rasang sekali. Boleh, Pak? Boleh.
Ya, tiada bang wetan sangat pula begini malah. Nemali kang winner kita. Lagi tetapi. Bukan cerita kan? Ya, Mantap berjalan sekarang. ya. Keren. Aduh, keren. Kenapa? Selamat malam dan selamat berjumpa para hadirin muslimin muslimat nasi piring dan Irak. Dan sebelum kita lanjutkan sebuah cerita terlebih dahulu kita maaf yang sebesar. Di mana itu dari ujung kaki sampai ke ujung rambut. Bila salah mohon ditambah, bila kurang mohon begitu juga. Apapun ini sama. Nomor terlaik kak Daniel Ego Diki. Bagus itu. Cari langit tak dari wayangan dia kan? Masih dah. Masih Dia dia. lama dia lama. Lama. Sini juga. Jangan kacau ya. Detik rimbankan Demak baik tak terpadu. Melamet. Duyun-duyunan. Sinur-sinuran. Balik rondo di sekalinya. Ada cara gambaran balik rondo. Upang-upangan. Ambil ke Teman. Sapol
Gaib mau pergi mau bagaimana? Tawa. Anu dari kita. Berapa hari? Apa sama itu? Nyanggah meringasan waku siap kebaikan becik remah Inurian kang sinambat Raden Maktal Ratu Halban pernah Ratu Miswan iya Raden Maktal sebarang tiga pernah anang maring wawing king hina Raden Maktal siap kebaikan Ikang kembar pakanan ilkan jambut pinerupan Kedurian hike kang sinambat ya kang kanusan bulan Apakah kali raja di sebelah siduna
Leluhur tadi uji apa bayu. Ya anak daur kang sinabat harani. Retuh sakit sewan negeri. Pernah putra dinding. Kang sakit negeri. Dia jauh itu mari rumah kumpulan. Apa kejukan macam rumah tengah. Ini makanya tidak. Yo boyan Kalau balik, bis lain balik, balik biar berjalan. Aku berbiaya cuma balik. Nggak tahu kena setelah dulu yang jawab dia. Sudah. Dan ada itu. Ini foto tengah di dengan awal. Pancing sih itu ya mana tepat asal pancing si Kalau masih modal lalu lupakan begitu. Pokoknya cara-cara betul. Kita ngelok. iya makin Tahun, iya. Nah, di mana dewe ada harus persiapan di batu-batu ini. Ini mungkin ya, soalnya sayang foto, sayang main. Saya main. malah baru kepala badak mandal lah Lemak teman. jam 2 ini saya baca Jam 2.